In the ancient city of Valmira, nestled between amber deserts and sapphire seas, there stood an old museum forgotten by time. قدیم شہر والمیرا میں جو امبری صحراؤں اور نیلگوں سمندروں کے درمیان بسا ہوا تھا، ایک پرانا میوزیم کھڑا تھا جو وقت کی دھول میں گم ہو چکا تھا. It was not marked on any map, and few in the city even remembered its name. یہ کسی نقشے پر درج نہیں تھا اور شہر میں چند لوگ ہی اس کا نام یاد رکھتے تھے. But deep within its halls, hidden beneath layers of dust and silence, lay an artifact that once held the power to shape empires, the Mask of Aurelian. لیکن اس کے halls کے اندر گرد اور خاموشی کی تہوں میں چھپا ایک نوادر چیز تھی جو کبھی سلطنتوں کی تقدیر بدلنے کی طاقت رکھتی تھی. Aurelian کا نقاب. 16-year-old Elia had always been curious about forgotten things. 16 سالہ ایلیا کو ہمیشہ بھولی بسری چیزوں میں دلچسپی رہتی تھی. Orphaned at a young age and raised by her grandfather, a retired archaeologist, she grew up with stories of lost relics and hidden truths. چھوٹی عمر میں یتیم ہو کر وہ اپنے نانا کے ساتھ پلی بڑی جو ایک ریٹائرڈ ماہر آثار قدیمہ تھے، اور وہ گمشدہ نوادرات اور چھپی حقیقتوں کی کہانیاں سن کر بڑی ہوئی. When her grandfather passed away, he left her a peculiar journal filled with sketches, cryptic symbols, and a single phrase underlined in red: He who wears the mask remembers the forgotten. جب اس کے نانا کا انتقال ہوا تو وہ اسے ایک عجیب سا جرنل دے گئے جس میں خاکے، پراسرار نشانیاں اور ایک فقرہ سرخ رنگ سے انڈر لائن تھا. جو نقاب پہنے وہ بھولے ہوئے کو یاد رکھتا ہے. Determined to uncover its meaning, Elia ventured to the abandoned museum. اس فقرے کا مطلب جاننے کے عزم کے ساتھ ایلیا اس سنسان میوزیم کی طرف گئی. Its iron gates groaned open as though protesting her entry. اس کے لوہے کے دروازے چرچا کر کھلے جیسے اس کے داخل ہونے پر اعتراض کر رہے ہوں. Inside, the air was thick with the scent of parchment, decay, and old stone. اندر فضا کاغذ، سڑاند اور پرانے پتھر کی بو سے بھری ہوئی تھی. Columns stood cracked, and shadows moved as if alive. ستون ٹوٹے پھوٹے کھڑے تھے اور سائے یوں حرکت کرتے جیسے زندہ ہوں. With only her flashlight and grandfather's journal, she followed the symbols to a sealed chamber beneath the museum floor. صرف اپنی ٹارچ اور نانا کا جرنل لے کر اس نے نشانات کا پیچھا کیا جو میوزیم کے فرش کے نیچے ایک بند کمرے کی طرف لے گئے. There, resting on a velvet pedestal under a cracked glass dome, was the mask. وہاں مخملی چبوترے پر ٹوٹے ہوئے شیشے کے گنبد کے نیچے نقاب رکھا ہوا تھا. Made of obsidian and gold, with sapphire inlays for eyes, it shimmered faintly, as though breathing. یہ obsidian اور سونے سے بنا ہوا تھا اور نیلم کی آنکھیں جھلملا رہی تھیں جیسے وہ سانس لے رہا ہو. Elia reached out. ایلیا نے ہاتھ بڑھایا. The moment her fingers touched it, the ground trembled. جیسے ہی اس کی انگلیاں نقاب سے ٹکرائیں، زمین کانپ اٹھی. She awoke in a world she didn't recognize. وہ ایک اجنبی دنیا میں جاگی. This new realm was Valmira, but not the one she knew. یہ نئی دنیا والمیرا تھی، لیکن وہ والی نہیں جو وہ جانتی تھی. It was centuries older, alive with colors and music. یہ کئی صدیاں پرانی تھی، رنگوں اور موسیقی سے بھرپور. Towering spires reached for the heavens, and streets bustled with robed scholars, armored guards, and merchants selling enchanted wares. آسمان سے باتیں کرتی میناریں تھیں اور گلیاں چغے پہنے علماء، زرع بردار محافظوں اور جادوئی چیزیں بیچتے سوداگروں سے آباد تھیں. The mask had transported her through memory, not her own, but the city's. نقاب نے اسے یادداشت کے ذریعے منتقل کیا، اس کی نہیں بلکہ شہر کی. As Elia explored, she discovered she had been mistaken for the oracle's apprentice. جب ایلیا نے ادھر ادھر جانا شروع کیا تو معلوم ہوا کہ لوگ اسے نجومی کی شاگرد سمجھ بیٹھے ہیں. The people believed she had the ability to glimpse the truth behind appearances, a gift the mask truly granted her. لوگوں کا یقین تھا کہ وہ ظاہری صورت کے پیچھے کی حقیقت کو دیکھ سکتی ہے، اور یہ صلاحیت نقاب نے واقعی اسے دی تھی. With it, she could see betrayals hidden behind smiles, secret tunnels behind walls,
and whispered thoughts behind silence. इसके ज़रिए वो मुस्कुराहटों के पीछे छुपी गदारी, दीवारों के पीछे खफिया रास्ते और खामोशी के पीछे छुपी सरगोशियों को देख सकती थी. But she also saw a terrible future. लेकिन इसने एक खौफनाक मुस्तकबिल भी देखा. In the palace, she met King Meron, a man adored by the people but shrouded in deceit. महल में इसकी मुलाकात बादशाह मेरोन से हुई, जो अवाम का महबूब था मगर धोखे से घरा हुआ. Through the mask, she saw his plan to destroy the sacred Tree of Threads, a mystical entity that anchored the city to reality. नकाब के जरिए इसने देखा कि वो मुक़द्दस दरख्त Tree of Threads को तबाह करने का मंसूबा बना रहा है, जो एक जादुई शे थी और शहर को हकीकत से जोड़ कर रखती थी. If the tree was destroyed, Valmira would be swallowed by oblivion, its history lost forever. अगर वो दरख्त तबाह हो जाता तो वाल्मीरा भूल जाने के अंधेरे में डूब जाता और उसकी तारीख हमेशा के लिए गुम हो जाती. Elia had to act quickly. Elia को जल्दी अमल करना था. Using her visions, she allied with unlikely heroes. A rogue librarian who could manipulate ink, a mute blacksmith whose weapons whispered secrets, and a child thief who could vanish in the wind. अपनी बसीरत के जरिए इसने इनके हैरोज के साथ इत्तेहाद किया. एक बगड़ा हुआ लाइब्रेरियन जो स्याही को काबू कर सकता था, एक गूंगा लोहार जिसके हथियार सरगोशियां करते थे, और एक निन्हा चोर जो हवा में गायब हो सकता था. Together, they infiltrated the palace and fought through illusions, riddles, and spells. उन्होंने मिलकर महल में दाखिल होकर फरीब, पहेलियों और जादू से लड़ाई की. At the heart of the palace garden stood the Tree of Threads, glowing with strands of memory. महल के बाग के मरकज में यादों की रोशनी से जिगमगाता दरख्त Tree of Threads खड़ा था. Meron was already there, about to strike. मेरोन पहले ही वहां मौजूद था, वार करने ही वाला था. Elia stepped forward, wearing the mask. Elia नकाब पहने आगे बढ़ी. She spoke truths the king had buried, his childhood sorrow, his fear of obscurity, his hunger for remembrance. उसने वो सच बोले जो बादशाह ने दफन कर दिए थे, उसका बचपन का दुख, गुमनामी का खौफ और याद रखे जाने की भूख. The mask forced him to remember, and in that moment of vulnerability, he broke. नकाब ने इसे सब याद दिलाया और कमजोरी के इस लम्हे में वो टूट गया. With the tree saved, Valmira remained whole, for now. दरख्त बच गया और वाल्मीरा सलामत रहा, कम अज कम फिलहाल. The mask returned Elia to her own time. नकाब ने एलिया को इसके अपने वक्त में वापस भेज दिया. The museum was still quiet, the mask now dormant. म्यूजियम आप भी खामोश था और नकाब बेजान हो चुका था. But the world outside felt different. Brighter, fuller, as though remembering itself. लेकिन बाहर की दुनिया बदली सी महसूस हुई, ज़्यादा रोशन, मुकम्मल, जैसे वो खुद को याद कर रही हो. She smiled, वो मुस्कराई. The past was not forgotten. माजी भूला नहीं था. Not while she remembered. जब तक वो याद रखती है, माजी जिंदा है. अगर आप वाकई सीखना चाहते हैं तो अब कहानी दोबारा सुनें, इस बार सिर्फ अंग्रेजी में. देखें आप कितना समझते हैं. मगर इससे पहले वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें. In the ancient city of Valmira, nestled between amber deserts and sapphire seas, there stood an old museum forgotten by time. It was not marked on any map, and few in the city even remembered its name. But deep within its halls, hidden beneath layers of dust and silence, lay an artifact that once held the power to shape empires. The Mask of Aurelian. 16-year-old Elia had always been curious about forgotten things. Orphaned at a young age and raised by her grandfather, a retired archaeologist, she grew up with stories of lost relics and hidden truths. When her grandfather passed away, he left her a peculiar journal filled with sketches, cryptic symbols, and a single phrase underlined in red. He who wears the mask remembers the forgotten. Determined to uncover its meaning, Elia ventured to the abandoned museum. Its iron gates groaned open as though protesting her entry. Inside, the air was thick with the scent of parchment, decay, and old stone. Columns stood cracked, and shadows moved as if alive. With only her flashlight and grandfather's journal,
She followed the symbols to a sealed chamber beneath the museum floor. There, resting on a velvet pedestal under a cracked glass dome, was the mask. Made of obsidian and gold with sapphire inlays for eyes, it shimmered faintly, as though breathing. Alaya reached out. The moment her fingers touched it, the ground trembled. She awoke in a world she didn't recognize. This new realm was Valmira, but not the one she knew. It was centuries older, alive with colors and music. Towering spires reached for the heavens, and streets bustled with robed scholars, armored guards, and merchants selling enchanted wares. The mask had transported her through memory, not her own, but the city's. As Alaya explored, she discovered she had been mistaken for the Oracle's apprentice. The people believed she had the ability to glimpse the truth behind appearances, a gift the mask truly granted her. With it, she could see betrayals hidden behind smiles, secret tunnels behind walls, and whispered thoughts behind silence. But she also saw a terrible future. In the palace, she met King Meron, a man adored by the people but shrouded in deceit. Through the mask, she saw his plan to destroy the sacred Tree of Threads, a mystical entity that anchored the city to reality. If the tree was destroyed, Valmira would be swallowed by oblivion, its history lost forever. Alaya had to act quickly. Using her visions, she allied with unlikely heroes, a rogue librarian who could manipulate ink, a mute blacksmith whose weapons whispered secrets, and a child thief who could vanish in the wind. Together, they infiltrated the palace and fought through illusions, riddles, and spells. At the heart of the palace garden stood the Tree of Threads, glowing with strands of memory. Meron was already there, about to strike. Alaya stepped forward, wearing the mask. She spoke truths the king had buried. His childhood sorrow, his fear of obscurity, his hunger for remembrance. The mask forced him to remember, and in that moment of vulnerability, he broke. With the tree saved, Valmira remained whole, for now. The mask returned Aliyah to her own time. The museum was still quiet, the mask now dormant. But the world outside felt different, brighter, fuller, as though remembering itself. She smiled. The past was not forgotten, not while she remembered. आज की कहानी से आपने कौन सा इंग्लिश लफ्ज़ सीखा? कमेंट्स में ज़रूर बताएं। आपका बहुत शुक्रिया कि आप अभी तक हमारे साथ हैं। अगली वीडियो में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।